can rise. Get up, stand up. Stand up for your rights. Get up, stand up. Arkiman, lukuman, un fu a programa Sranan San e Psa, dan un de ini den ether. Un de ini Gadri Foroisi, winsi ini café, winsi pe yu de. O di Sranan San e Psa de ini den ether, dan yu srefi tu de aanwezig. Wi e kari wan switi kon na ini fu yu kon arki den prenspari tori, wan tori de fu taki. Dan mi e bari odi, wi e bari odi fu noord gwe go miti zuid, oost gwe go miti west, en omgekeerd, west gwe go miti oost, fa un wani un kan kari en. Wan sani psa westen, want dape na begi tori ben psa westen. Wi e ferstan, na Namkuso, Costa Rica, Kosu. Na, ya, na begi ben psa dape, ma wi e kon na tapu a pisi dati, dus dan mi bari odi. Dan fa wi e bari odi so, fosi mi go moro fara, dan mi e feliciteer den sma fu Kosu nanga a dijk, ma a tori dati no kba ete, want un mus taki, te yu taki fu na lati, yu mus taki fu a batyaw. A no so, brada? So, dus dan mi bari odi ala sei, ala den sma, den presipresi, mi bari un odi tide, un no e kari no wan sma extra. Ya, brada Rutte, wan sma extra, ma dati na en afdeling. Dan a no mi wan dya, mi de nanga brada Rutte. Ya, masra Gambo, ma fosi mi bigin, mi wani feliciteer wan dyadya uma. Wan uma san e tyari Boeing 737. Na eerste Sranan vrouw, hè? Na bigi tori. Na bigi tori. A no pikin sani. Wan, a nen Astrid Deira. Moi so. En na eerste Sranan vrouw san e tyari a bigi plane dati. Ma no fu di na yu famiri toch? No, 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 no. Oké. Mi mus feliciteer en, omdat en na eerste Sranan vrouw. Sranan uma. Dati wi e taki. Dyadya uma. Natuurlijk, fosi un bigin, dan wi e taki den tra sma odi na dorosei kondre. Ya. Ya toch, den diaspora sma. Ya, en den lai. Ya. Natuurlijk wi e taki den sma odi in Dubai, Engeland, Zwitserland, Canada, België, Spanyoro. Natuurlijk, un no mag fergiti Nederland. Nee, helemaal niet. Dape a sani de. Dape na, dape a de bogobogo. Dape a de bogobogo. Ma Amsterdam, Utrecht, Den Haag, Rotterdam. Ala den sma so wi e taki odi. Haarlem. Ala sma wi e taki odi. Ya. En efu un fergiti wan foto, en ook tu wi e taki odi. En natuurlijk, tori de fu taki tide, masra Gambo. Musu. Oké. So, we arkiman, lukuman, ma mi denki yu fergiti wan sani, brada. San baya? Want a freida, yu ben gi aan taki door omstandigheden. Ya, door omstandigheden. Dan yu sa melde den sma fu sende yu no ben de. Ya, door omstandigheden mi no doro, yu no ben firi switi, daarom mi no doro, ma masra Gambo du en tori, en a sani ben bun ook tu. Moi so. So, we arkiman, lukuman, dan un de na a sani kba. Dan leki fa un sabi, dan yu sabi, den sma abi wan sani e taki. Taki efu wan sma ben de na yu fesi, e du wan sani, e seti wan wroko, en a wroko ben bun, dan yu no mus kon change en. Fa den man ben taki, never change a winning team. So a sani e wroko. So, we disi a no winning team, ma disi na a ontwikkeling di ben e waka, dan te yu kon dan yu no mus change en fu kon meki kon tron moi wefi. No. Yu sabi taki moi wefi na wan fisi. Te yu si en, te a kon pipi a loktu. Te yu kisi en kon, en ondro sani, en tere nyanyan, dus a no bun fu poti a pan. En na dati na a beleid san un abi tide na a dei. Dus den e bereken taki sma ben e plei moi wefi, e plei geweldig, fa den o seti disi, fa den o du dati. Dan un kaka yesi, un teki wan e luku, un arki en. Un no man nanga den prijsverhoging. Un no man nanga verhoging fu stroom. Un no man nanga verhoging fu brede-prijs. Un no man nanga den onderdelen. Heri dei wi e luku a meter fu a brandstof. A no kan. Ala sani mus drai go baka. Wi e feti gi den pikin. Wi e feti gi den portisma. En daarom meki wi e kari alamala kon na strati. Waar is meneer Hooghart? Waar is meneer Hooghart? Komande. Na wan volksgevecht. Na wan volksprotest tegen a wanbeleid fu a regering disi. Dus un luku bun. We gaan vanochtend verder. Ya, masra Gambo. Dan a man e leg uit. Ya. A man e leg uit dape. Dus in feite na wan verkapte vorm pe a man e suku fu sma kon yepi en. Efu yu luku en so, ya. Ya, kon, dus kon ondersteun en, mi e bedoel, kon protesteer. Fa a kan taigi den tyamu fu en, den di lontu en, taki luku, den sma e protesteer, mi no man moro. Dus dati. Yu sabi toch. Want a eerste protest fu a man san a man e meki kba, san mi onthoud bun, want Vandaag, yu e si san e psa. Iya. A olieprijs tori. A oli tori. Want dati a man, ma mi kon bigin bari fu a tori dati. Iya, ma fa a waka, a man e luku a meter ete. A e luku, en no e luku en moro. A no e luku a meter moro. Want a no trobi nanga volk moro. Nee, a man no trobi nanga a pisi dati. Want efu yu si a meter san e psa nownow. Den oli. So. Na moeilijk tori. We, VHP koso. Natuurlijk yu o koso. Iya. Want efu yu taki wan tori tegen VHP of tegen a regering van Venetiaan toen. Iya. Dan yu meki en moro bun toch. Den du en moro bun toch. Efu yu feni tak' a no ben bun. Na dati un ben taki kba fesi. Tak' efu never change a winning team. Ma disi a no a team. Disi na ontwikkeling. Ontwikkeling, ya. A progress. San a sani e wroko. Yu sabi toch, fa a sani ta waka doro. Dan yu e bigin toch. Ma o di yu no a respeki gi kennis fu tra sma, dan yu e denki tak' na yu kennis na Masra Gado. Yu sabi? Dan sani e go fout toch. A mus go fout. Sani mus go fout. Want efu yu taki over, kijk, wi e hori a oli even, omdat a sani e dangra ala den sma ini a kondre toch? Ya, uiteraard, na ala wiki a oli e opo. En dan yu e si taki a man e taki, di a ben meki bari, dan a ben leki, ya toch? A government take ben de wan golu. Ya, en a bo puru en. So, ma a government take, arkiman, lukuman, na wan sortu belasting yu ben e pai. Omdat a regering dati ben de bezig fu puru a volk uit a gotro san den ben de, uit a dipi, a krater, pe den man disi ben poti den. Yu e ferstan? Want san mi begrijp, a regering toen taki yere no, yu o pai a wan golu, a government take, dan wi o compenseren nanga rij- en voertuigenbelasting. Dus dati yu no bo pai moro. Dan yu no ben abi fu pai dati moro. Dati ben de a tori. Iya. En a ben de wan golu. Iya. Fa wi man, wan golu a ben de. So, omeni a de tide na dei. Den man poti en tu golu. Iya. En san den man e du now, den man taki a rijvoerbelasting, den man o kari kon baka. Den man o tyari en kon, den man o furu en, dus den man o furu en baka toch. Dus dati wani taki den man o puru moro moni na un skin. Na dubbel den man o naki toch. Ma dan suma o firi? Na volk o firi toch. Iya, na odi go na wenkri. Dan orkaan wel e hori huishouden. Ala sani yu o firi, brada. Omdat disi na hori a spotu den man e kari a sani. Iya, san na hori a spotu. Hori a spotu, omdat yu ben wani wini a verkiezing. Iya. Yu ben leg uit den tori dati. Iya, ma moro sani e kon. Moro de. Iya, want dan a government take, want VHP taki yu mus saka en. Want yu e gi nana, sasa, bayo, kromo. Ala den sma yu e gi probleem. En vooral den yongu wan di wani kon op now fu bigin seti den gezin, wani bigin seti libi, a man bigin e wroko, alhoewel a werkloosheid hei. Ya, en daarom mi e taki den jongeren, nanga jongeren wi e taki. Den jongeren mus sabi fa a sani ben de bifo. Iya, den man mus sabi. Want dati te den man e du, want yu sabi a paarse bedrog. Den man no lobi oppositie, ya. Nee, nee, nee. Je mag geen kritiek leveren. Helemaal niet. Nee. Ala sani fu den man ati na bun. Noti no fout. Nee, nee, nee. We yere no. Efu noti no fout na yu, dan a e go so. We, efu den man ben e feni wanwan fout na yu no. Dan mi no sabi san o psa moro. Yongu. Yu e begrijp toch, Masra Gambo. Terwijl na Sodom en Gomorra wi e libi. Mi e taigi yu. Iya, want dan yu mus ferstan wan sani. Yu sabi toch. Want a prijs fu oli e saka yara. Wereld. No ini Sranan yara. Dyani, dya e opo. Dyaso na a dyersi a desilektie. We si siksi fu neigi. Ma yu e begrijp, a regering disi e suku sensi toch? Iya, den man e suku moni. Den man e suku moni, dus a sani dati den man no saka noiti. Nee, den man no saka en noiti. Want yu e si, Gayadin srefi meki bari tu toch? Gayadin leg uit ook tu toch dat den man e kiri a volk. Iya. Omdat ala den tori disi san eigenlijk a fosi regering ben seti seti. Iya. Yu sabi, yu ben aandelen toch? Regering ben aandelen in bepaalde prijzen toch? Bedrijven toch? Dus wakti, ma meki mi leg a sani dati uit. Mi no koti yu moro. Oké. Want den aandelen pe regering ben abi sani, dati wani taki te yari tapu, dan a yari rekening meki, dan regering e kisi dividend. Dus rente meki, o moro winst meki, moro bigi a dividend fu regering e de. Yu e ferstan? Ma dan now yu o seri den sani dati. Dus den no o kisi moro, dus na wali, na dyonki beleid. Dati yu ben taki toch. Na dyonki beleid. Te yu a dyonki yu o bigin seri puru. Yu e seri puru, dus yu no a trobi. Ma yu no o kisi neks moro. Dus nee, want a kaba toch. A bedrag dati san yu kisi, yu du yu tori, want eigenlijk na den leningen den man o pai yara. Na pai pai man. Anga den wan dati. Di tyolo tapu olo. Ma na taa sensi kba dati san yu psa nanga yu. Dati kba, taa sensi kba dati fa. Dan yu e waka e leni nomo toch. Taa langa, taa langa, yu no sabi san e psa. Yu sabi a man di den man ben e kari Fadon Bruku? No, mi no sabi a man. We na a man leni dati, a no man, bruku no man tan moro na en skin, bruku e lusu fadon, a man e hori en bruku a wan sei. Ya no? Na san dati o psa nanga un dyaso. Ya, want mi begrijp taki efu den man bigin seri den aandelen, san mi begrijp, un ben abi aandelen na Self Reliance, Surinaamse Bank, Hakrinbank, ala den presi so. Un ben abi Newmont tu, un ben abi aandelen dape tu toch. Dati seri kba. Dati seri kba, Staatsolie bai. Ya toch. Dus ala den sensi dati. En san mi begrijp ook tu, a grondhuur. Den man opo en zakelijk. Gronmoni. Ya toch, dus ere no, efu a gronmoni, masra Gambo, wi ten en logisch toch. Efu a gronmoni opo, yu abi wan gron. A gronmoni opo, yu go prani wan supu wiri. A supu wiri no kon moro diri. A musu toch. A musu toch. Ya, want mi puru mi moni. Natuurlijk toch. Mi e pai fu a gron. Meneer. Uiteraard. Dus yu e ferstan. Ma yu sabi wan sani. En mi no man nanga a sani. Want den man leg uit taki a oli nownow de marktconform. Yu e ferstan a sani toch, dus efu a koers e gwe, a oli e gwe. Dat is automatisch, terwijl ini a buitenland oli kon bunkopu. Yu e ferstan? So, ma dan yere dya, arkiman, lukuman, dan un ferstan wan sani. Taki dan sma door de bank ben kon leg uit fa a bo saka a koers. En sma ben e aksi en efu werkelijk echt waar. Dan un arki, un teki un ai luku fa sma ben feni taki den o saka a koers. Die koers ga ik naar beneden krijgen. Echt waar? Believe me. Wanneer? Ya, masra Gambo, a man leg uit, a beloof a volk toch. Ma nanga yu ben kon a afspraak toch. Vanaf di, want ibri yuru te a man taki koers, a koers e gwe. A man no e taki moro toch. Want yu sabi taki a koers ben tan a centrale bank, meneer Koers. A ben tan a centrale bank ini a dyari, masra Telten ben libi en fa e waka waka dape. Alleen dati a ben abi en onder controle. Yu ferstan? So, ma dan masra corruptie nanga meneer wanbeleid, dan den man opo a poort. Dan a man gwe. A man gwe, ya. A man gwe. Leki wan fri di a man e go a loktu. Ya. Meneer. Dus yu e ferstan. Maar op gegeven moment, ma yu sabi wan tori, brada Ruth. Yu sabi a instantie di den e kari IMF. Ya. Mi sabi IMF. Yu sabi, dan wi go leni dape toch, op gegeven moment. Wan 80 miljoen. Ya toch, wan voorschot den man ben bigin e kisi fu du bepaalde sani. Ya, IMF ben leg den man uit taki yere, no mu leni, ma yu mus du dati, dati, dati. Wan lo, en den sani dati e du. En dan nee, na arki. Dan a DDB, door de bank kon leg uit. Taki yere no, no, no. Mi no e plei moro. Mi no e plei nanga yu. Want yu no kon leg mi uit san mi mus du. Ma now san e psa. Want a volk a topu bro. Yes, ma now san e psa. Dus eigenlijk, disi na a vest toch. A vest fu bedrog. Ya man. Want dan now, a volk e firi, a volk e bari. Den sma no man moro. En a sani disi, yu sabi suma e firi en moro? No. Arkiman, lukuman, yu sabi pikin wrokoman. A porti wrokoman. Ya, 100%. Den man dati e bari. Den mama ini den oso. Den porti pikin. Di no man nyan dri brede moro. Den pikin e nyan wan brede now. Efu yu no luku bun, sowan e nyan wan afu brede fosi a go na skoro. Ya, want sommige sma, te den man ontvang, fosi den 15e fu a tra mun. A man sei yu no man e gebruik 15. 15 furu no? Eerste wiki yu faya. Dus den 7e, so, den 6e, den man kari. Taki, efu watra opo, faya opo, telefon opo. Meneer. Want Telesur na marktconform. Ya. Ya toch? Ya toch, is dati. En EBS e gebruik olie ook tu. Meneer. Dus is ook marktconform. Dus efu yu grabu wan 1500 golu. Ya. Yu klari. Volgens yu a moni yu kisi. Yu klari, ya. Yu klari, mi e taigi yu. Yu dede toch. Yu no man nyan. Na so a probleem. Dus dan den porti wrokoman, bra Ruth, arkiman, lukuman, den man dati e dede ini a kino. Na keihard den man e dede ini a kino. Yu e ferstan? Na soso weri de dape yara. Ya, dus a koers sani nanga a government take, want VHP taki den no de eens nanga a sani srefsrefi. Helemaal niet. Helemaal niet. Yu sabi toch? A no kan. Helemaal niet. Want dan yu no kan e sani e seti disi, dus is natte vingerwerk. Yu ferstan? 100%. Want a wan olo e opo, yu e tapu a tra olo. A disi e opo, yu e tapu dati. Yu ferstan? A no kan yara, bra Ruth. Nee, helemaal niet. Omdat dere no, den man disi, den NDP man, e leg uit taki nee, over a, taki so, a paarse bedrog. Oké, a paarse bedrog ben leg uit over a government take a sani dati, dati den bepuru en toch? Den tra man, VHP e leg uit tu, meki den jongeren mus sabi dat 2000, 2000, un ben bankroet. Iya, dus un ben bankroet. Yu sabi ete. Omeni leisi mi e sori un, èn mi no e weri fu sori un, mi no e ferferi. Dan un mus luku. 1980 go miti 1987, Sranan bankroet. Na NDP-regering. NDP en consorten. Palu ben de bij. 100%. Ja. 1996, dan 1987. Dan VHP ben de ini a regering dati. Dan den man dati go miti 1992. Yu sabi, dan Sranan ben de baka in de lift. Dan sani ben go, ikolu ben stevig. Dan 1996 go miti 2000, dan un dede baka. Dus dati wani taki den man sa krabita anu den man abi. Ala yuru san den man kon aan de macht, Sranan wan probleem. Èn a no taki na oorlog probleem wi e abi. Nee, helemaal niet. Ma den probleem di wi e abi na humanitair, sociaal, financieel, economisch, noti no e go. Ya, na stilstand water. Leki den man e pramisi sani nomo. Dan den man e gi yu wan dede fowru. Meki yu bereken taki na geweldigheid den man gi yu, terwijl den man no gi yu noti. Yu e ferstan? Dan te yu luku baka, 1996, dan VHP ben de baka. Samen nanga den partners fu en. Front. Yu e ferstan? Go miti 2010. Dan yu sabi a ten den man puru den 3-0. Ya, èn dape a government take, den man steeds alleen fu meki a sani kon baka. Ya, kon seti a libi. Juist, èn dan direct Front ben leg uit taki yere, now wi opo a disi nanga wan golu. Ma a rij- en voertuigenbelasting. Zo. Wegenbelasting. Dus er waren compensatiemaatregelen. Juist. Dus a sani, a wegi, den man ben hanteri a wegi. Ma dan yu ben abi planning en ontwikkeling. Èn dape den man di ben dape. Dati ben de. Iya, Iba Raghoebarsing, Rick van Rakkers. Ala den man ben de. Dus na man di ben sabi a sani. Ya toch, a no so botoman. Nee. So botoman no ben gebruik den man dati. So boto no ben dape. Nee toch, papira boto. Nee, helemaal niet, God forbid. Helemaal niet. Yu e ferstan? Dus den bereken taki dati den man ben seti en. Arkiman, yongu. Vooral de jongeren. Den yongu wan. Ya, den man sabi. Dus un volk abi fu stori disi bun taki na ala leisi san den man disi kon a makti. Klari. Sranan klari. Klari. Dati wani taki yu no mag kon moro. Nee, helemaal niet. Yu no mag kon moro. Helemaal niet. Nee. Want dan yu e luku, baya un frusteri den sma fu Coronie. Ja, natuurlijk. Nanga a dijk. Ya, ma den man si e leg uit taki na den meki a dijk. Nee. Yu sabi toch? Mi o taigi den Coronie, ma mi e frusteri unu, want mi breiti. Yu sabi toch? Nanga a dijk. So, liever te laat dan nooit. We, san ede meki mi taki liever te laat dan nooit? Want leki fa un sabi, Hoefie van der Leen, je mag meeluisteren. Yu sabi toch? A ontwikkelingshulp moni ben de na ini. Èn a moni ben allokeer kba fu ben meki a dijk. Ya toch, brada Ruth? 100%. So, dan di dati ben seti, yu ferstan, dan yu ben abi masra Kandai fu VHP. Ya, ben de minister. Fu OW. Ya, a ben de minister. So, ma dan di Brahmovich kon teki over, dan a man si taki wan moni allokeer. Arkiman, luku man, ik breng jullie weer in herinnering. Dan yu sabi taki a dijk fu san MNO Vervat ben de bezig nanga a dijk fu Commewijne, Coronie, nanga Weg naar Zee, e gwe den sani dati. Dan a man taki a o gebruik a moni dati versier waterkant. Yu ferstan toch? Tide na a dei go luku a plein. Oto e parkeri na tapu a plein. Mi e taigi yu. Oto e parkeri nownow na tapu a plein. Iya, soso fu sma no ben kan go protesteri. So, dan yu teki a moni dati, san yu du nanga en, want dan op gegeven moment fa yu si Brahmovich doro, dan a kantoro no ben fiti en moro. No, no, no. Dan yu ben pimp kantoro, yu ben pimp wagi, ala den sani, a nanga moni no? Dus dati, ala den sani dati, den jongeren mus sabi, un mus sabi a tori. Dus MNO Vervat gwe na pimp kantoro nanga pimp wagi. Arkiman, luku man, na dati psa. Nanga go na tra presi tu, yu sabi, verkiezing, nanga den sani dati, dan den moni gwe dape. Dus in feite a dijk, want MNO Vervat ben o gwe. Ya, san mi begrijp. Iya, den man bo gwe. Ma gwe san den man bo gwe, dan den p'pa disi, door de bank. Trouwens, a beleid na door de bank beleid, toch? Go taki nanga den man, dus toch den man go, dus wan moni san ben de kba na dyonki tori, yere. Wan moni di ben de kba, yu nyan en. Kon un taki yu nyan en. Yu klari a tori. Yu klari a moni, want no wan ontwikkeling yu no tyari kon nanga a moni. Dan di yu klari en, arkiman, luku man. Dan now yu go na MNO Vervat taki no gwe ete. Yepi mi, dan yu leni dape. Yu leni. Na leni yu leni dape. Dan di yu leni, yu sabi san ben psa, want dan A dijk, den sani ben meki nanga jaargetij toch. Dan bigin-a-lenten, yu ferstan, dan anga a heri sani, want dan MNO-vervat no ben gwe, dan yu sungu Saramaka anga Koroni. Iya, dati psa. Dati psa. Yu sungu Saramaka anga Koroni, dan tide na a dei, dan yu o kon sabi, ma yu ben e volg a sani no? Ya, mi volg a sani ya. Fa a waka? A vergadering fu den man. A vergadering fu den man. Gi mi a tori. Dus mi luku a vergadering, dan op een gegeven moment ala den man di dape, den man di e leg uit. Dan mi e aksi den Koroniman taki, yere no, un applaudisseer yere. Sortu sani? Un applaudisseer. Dus wakti, den man e begi applaus no? No, no, no begi, den man e begi. Dan wan film den man ben e meki. Mi e taigi yu, a wan film. Trawan door de bank leg uit taki efu un no applaudisseer gi mi, mi e gwe. Mi e gwe. O ya. Mi e taigi yu, dus, disi man seefi e firi dati. Ma a no fosran door de bank e aksi applaus. Nee, ma now a e si taki na mucho problema. Mucho problema. Mucho problema e teki dape. Iya. Want den Koroniman, den man ferstan tu. Den man no law. Den man ferstan, yu no kan hori den Koroniman voor de gek. Dati yu no kan meki nooit moro. A srefi sani disi den man ben du, ma yu sabi Masra Paul ben tei den wan yari ten toch. Tijdens verkiezing. Den man ben go opo watra toch, a Koroni. Ya, Masra Paul tei den taki un no kon meki no wan bigi dya, want a Nieuw Front seti a heri sani. Dus dati toch. Ala den tori ben kon drai opo. Dus dati toch. Dus dan mi wani taigi door de bank. Taki change a nen disi door de bank, want efu yu ben abi wan consistent beleid, dan yu ben hari en doro. Dan tide na dei un no ben de ini den probleem disi. Fu Hufi van der Lint kon e waka e paraderi a heri grontapu e leni moni. E suku moni disi dati. Mama e bari na oso. Pikin e bari, papa e lowe den man. Want son leisi yu e blame den man. Ma son leisi na mama no man na syen. A man e syen, a man e gwe libi. A man no man botsa na tafra. Neks no man kon tapu tafra. A man no man kon cross. Noti noti. A sani tranga. Mi e taigi. Ma mi yere no. Peper Yusuf e taki wan tori tu, yongu. Fa a waka nanga a man? Volksgezondheid. Volksgezondheid. Un ben taki a tori. Yu gi mi a tori fu wan sma fu Lelydorp toch? Iya, a sma go, a sma ben mus go pai. Dan verzekering taigi a sma taki yu mus pai direct wan yari. Wan yari. Dati toch? Un ben taki a tori, famiri, un taki a tori. Èn un taki ini a programma a no kan. Yu sabi toch? Dan a basi fu Volksgezondheid. Suma na a basi fu Volksgezondheid? A man di abi a politieke verantwoordelijkheid. Suma na en, suma na en? A Peper Yusuf toch? Peper Yusuf. A minister Volksgezondheid. Dus dan Peper Yusuf e leg uit. A man taki a enige sani san a kan du, a man no e bepaal a hoogte dati. En no e bepaal. En no e bepaal. Ma eindbeslissing, suma e teki? A enige sani san a man kan taki, a man kan taki volgens a wet, a wet, conform a wet, a no mag. Ma wakti, meki mi ferstan wan sani. Conform a wet, a no mag. Arkiman, luku man, mi wani ferstan wan sani. Bra Rut, even, meki mi kisi misrefi. Kisi yusrefi. Dus luku, efu Peper Yusuf feni taki conform a wet, den man no e handel. Nee. Dan yu na a minister di a politieke verantwoordelijkheid de tapu yu, di mus bescherm a volk. Dati. Yu sabi toch? Dan yu no e du en. No. Dan na losse handen. Dan mi e vraag misrefi, san yu e du dape? Yu no abi de dape. Daarom, yere no. Daarom, yu ben taki kba. A man san e go dape, eigenlijk, pe a kennis fu a man de? Ini en tas. En eind fu a mun, dan a man teki en sensi. A man teki en sensi, a man gwe. A man klari. En na mij de zondvloed. Dus den man na trobi nanga volk moro. Nee, want tide wan bigisma srefi e app mi tu. Ya no? Tak' a pai wan rekening tu leisi a assurance. Dus ala den tori dati. En ineens a ben pai en, anders a no ben datra 469 kolu. Pe a poti frow de, kisi en pikin pensioen. Nanga a ofi, pe yu feni en? Dus efu yu luku a regering disi, na soso merki den man e merki a volk. Den man e merki. Den man e merki ai. No, ma disi a no merki. Disi na fremusu. O ya. Disi a fremusu. San fremusu e du baka? Te a fremusu e dringi yu brudu, a e wai winti gi yu. Dan yu no e firi. Yu e verdoof. O ya. Na te yu wiki mamanten yu si yu e slinger. Yu e skin blauw blauw. Efu yu no feti nyan wan pisi chocola, yu dede, yu no man opo waka. Mi e taigi yu, yongu. Dus ala den sani disi, famiriman, en den jongeren vooral. Un mus leri den tori disi. Wi e go ini a geschiedenis, wi e sori un precies san wi e sori un fa a sani ben waka. Dus un den yonguwan, un ferstan wan sani. Tak' un no mus kon, want a parse bedrog no man nanga kritiek, o di yu e lever kritiek. Yu yere san den door de bank ben taki verleden. Na tapu a berm. A man ben leg uit taki ya, den man e dyogodyogo, dan man wani posisi, dan man wani disi. We, efu yu poti man tnapu ini rij, den man no man kon na beurt, 2020 e kon. Dan den man dyogodyogo, want den man beurt no e kon. Mi e taigi yu. Yu sabi toch, wan dyu na kampioen reshuffle. En yu si en verdef reshuffle. Want dati e si a koroni tu toch. Want assembleelid. A man ben de assembleelid. Toch? Dan a man taki, den man aksi a man taki, yere no. Den e dribi pikin so. A tra man, a tra sma. A tra sma mus kon. A mus kon toch. Ma rij langa ete. Mi e taigi yu. Yu sabi wan. So den man e bigin luku luku. Latour e krutu. Yu e si san e psa, yu e si san e psa. Wi no Latour wi e krutu. Mi e taigi yu. Para taki pe yu poti mi. Want dati san psa dape. Yo, Para. Para. Para na so problem dape yo. We yere dya. Mi o gi wan tori, dus leki fa beleid de. Na moi wefi toch. Un sabi a fisi. Arkiman, lukuman. Èn na dati, want dan dape den man ben e moi sei strati, brandbom. Dati wani taki, dan a gersi ontwikkelen, schijnbedrijf. Yu sabi toch. Dus dati te yu rij psa, den e taki kom op Para. Terwijl Para, ondro loto den man e dede. Den man e klari werkloosheid, hei. No wan project no e ontwikkel. Yongu, wan man gi mi wan opu, wan man taigi mi taki machine kon na Para. Yu sabi ala den disi, den commissariat ben e kisi machine. Yu ferstan? Den e sabi a tori fu a ksaba toch. Dus dati wani taki bepaalde delen fu Para no sabi prani ksaba. Dan den machine go na bepaalde presi, go buku presi opo gi den. Maar vraag mij, waar zijn die machines? Den machine no de moro. Dan verdamp. Machine e verdamp tu. Efu moni de, moni di abi somen waarde, den man e verdamp. We isri no. Nee, maar yere no, mi arki, door de bank is de. A man leg uit fa ksaba. Yu kan meki blon, ma yu yepi den man, dan kan yu Para o meki en. Blon fu meki brede toch. No, no, a ksaba fabriek dyersi wan spookhuis. Yu sabi te yu e luku den horror kino. Dan yu e si wan oso de busibusi. Dan den man e taigi taki, pikin nengre, efu yu go dape, buba o kisi yu. Na dati de dape. Dus yu e ferstan taki Para a no e go srefsrefi. Maar yu e begrijp, brada Gambo, te a verkiezing e doro, dan door de bank o leg uit taki yere, a fabriek dape. Wi o verander a systeem. Wi o meki blon now. Wi o meki blon toch nanga ksaba. Blon. Ya toch. Ma yu sabi san na a sani? Zien doen laat doen. Den man sa e kijk af toch. Want den man no abi optie toch. Dus te den man si wan sma e du wan sani, e tyari wan ontwikkeling kon ini wan bepaald gebied, dan den man e go dape, dan den man e go zogenaamd. Na den feni en uit. Yu sabi toch. VHP ben go na tapusei, ala den sei so. Ya, VHP go seti. Ya. Ei, yu mus bericht taki pas wan mesi kmoto a Fransman ara. Ya. Ma den man o go dape tu. Ya, dus a bedrog o go dape tu. Dati mi, a bedrog o go. Paarse bedrog. A o go tu. Door de bank kan go dape tu. Kande a kan seti gi den dape. Mi e taigi yu, yu e ferstan. Arkiman, lukuman, dus Para a no e waka srefsrefi. Ma den man bow oso dape toch, a Para. Sortu sani? Mi e yere omeni oso e bow. Nee, mi verleden mi ben taki feifi a kon siksi. A tron siksi now. Wan propagandist kisi wan. Ya. Nanga feifi, wan man bow, dan kensi naki a tapu en borsu. Dati na en bow. Mi no sabi efu en borsu e ati en. Want a lei. Ya, ma den man bow. A no lanti bow a sani. Ma wan project dape tu toch. Wan project, fa project, Para project no fa sani nen. O di sortu sani, Para City of Para. Omeni dape, omeni dape? Feifi. Feifi nomo? Ya, feifi. Al die tijd? Al die tijd, ya. Feifi nomo? Ya. Dus na net mi wani nodig sma uit toeristen fu go luku den oso san e bow. Mi no abi san den go. Yu no man rij. Yu no man rij. Serieus? Tan. Sungu e sungu. Ook tu? Ya. Mi gade. A gevaarlijk sani, yongu. Ma yere, masra Gambo. A disi na wan tra tori. A tori disi un ben taki kba. Ya. Yu sabi den blok. Na Van Hoogstraat toch, den bigi stonblok sani. A wegverdeling. Ai. Yere no. A weekend san psa. Ai. Na dri oto fasi dape. Den man rij go go jam. Omdati a faya no poti ete. Neks no poti. Ala di un no taki. Èn a moro moi wan, te yu go dape, yu si den blok, neti vooral. Den blaka, den doti. Dus yu no e si en srefi. Dus yu sabi san na. Dus yu e vraag yu af, san e psa nanga a ministerie, yongu. Fa a man no e baka, a man de go. DC minister. DC minister nanga tra man. Un luku a tori dati, un kan ferfi en tu. Ferfi a blok. Ferfi, ferfi. Ferfi no de tu. Ferfi no de. A no de. Ma den man, alhoewel parsi no e si en te neti. Ya. Dus den man kan teki dyamu. Dus dati. Yu sabi toch. Ma wan sani, a sani disi no kan. Dus den man no trobi nanga libisma libi. Ala di un e begi ini a programma fu den sma let op ini a verkeer. Ma efu yu no poti markering. En man no mus kon taigi mi dati na roekeloos den man e rij. Want misrefi e rij dape, en mi denki dati den tra man e rij dape tu neti, yu kan rij rustig. Yu e rij 10 yari nanga 15. Yu e rij, den e luku. fu feni a pasi. Ala sani duru blaka. Na suku suku pasi. Ya, yu suku, want a duru toch. Vooral alen kon, te alen kon. A moro ogri. Moro ogri baka. So, want den prakseri efu nanga tapu pasi a sani disi e gebeur. Want mi e si drempel, yu no man si moro pe a drempel de. Ferfi no de toch, mi e taigi toch. Ya, ferfi no de. Ferfi no de. Dadelijk yu o yere ferfi no de gi a landingsbaan. Mi e taigi yu. Dadelijk dan yere, dan na crash. Mi e taigi yu, ala sortu weri de toch. Want dati abi DC minister tu. Dus yu wani taigi mi, dus den man, yere no, yu e pai belasting, yu e pai dati. Den man e puru a skin ala fasi. Dan wan ferfi no de fu kwasi a tori. Kande den man e wakti gi a mun seizoen. Of den man e wakti wan man. Wan man taki yere no, mi o sponsor, wan sponsor. Wan bun ati wasiwasi. Sa kon dan taki ai, mi o sponsor. Sponsor. A dati den man e wakti fu wan. Iya, ma ferfi. Iya, yu mus de sociaal. Ya no? Iya, dan yu e gi. Dus ma Para a no e go srefsrefi. Mi e taigi yu, yu. Dus a no e waka èn den yongu wan de super ontevreden. Den man no man teki a sani moro. Den man no abi prisiri moro, werkloosheid hei. Leki yu e leri den man taki den man mus go porter. Ya no? Iya. Dati den man mus du. Go e lasi stuk passagier. Dati den man e leri den man. Dati den man e leri den man fu den seri a sani dati. A no bun, ara. A no kan toch. Meki den man leri wan vak. Den man, ma daarom meki un fu a programma disi e taki. Proberi fu meki yusrefi economisch weerbaar. Den Paraman fu mi, mi e bari unu, want mi taigi un kba verleden taki mi no e iti wan suduku go ini ren. Te olifant waka lontu kondre, na oso a e go dede. Yu ferstan? Dan un mus sabi wan sani. Taki mi o go ini a ren, èn te mi go ini a ren, dan mi de fu a sani. Èn dan mi leki wan ras-echte Parapikin, a no ora spotu, want mi no de ini a bedrog. A paarse bedrog, mi no de na ini. Mi wani daadwerkelijk op ontwikkeling kon ini Para. Want pe mi ben de, mi tyari ontwikkeling kon, vier kinderen. Ontwikkeling kon, mi ben sidon bij. Yu sabi toch? Èn mi sabi temre na a pasi. Yu ferstan? Dus dan ferstan taki èn, ma yu sabi san kiri Para tu? A corruptie. Yu sabi toch? A corruptie. Yu e begrijp, yu sabi a tori fu a trein. Ma no Para wawan. A heri kondre na corruptie. A heri kondre. Want a trein fu Jozef vader, dan yu e luku taki mi go miti a kon broko ara, want a trein busi gewoon sondro rail. Dan a broko dati wan sei. Yu sabi, want Jozef vader, èn dape den man meki moni. Dati. Moni meki dape. Ma ya, masra Gambo, tori de fu taki. Ma meneer Tijd. Meneer Tijd. Meneer Tijd de kba. So, dus dan mi e bari un odi. Un kon doro a kba fu a programma. Sranan, san e psa. Ma dan un abi den geboden fu unu. Dati altijd. Èn dan un e bigin. Lembo liseer niet, want dati e psa furu nownow. Èn efu yu kori yusrefi, efu yu mati kori yu, yu flaw. Ma efu yu kori yusrefi, yu dede. 100%. Èn no lembo liseer. Èn no dotsoneer tu. Dati. Want dati na tranga lei. Meneer, 100%. Moet je niet doen. Nee. En laat je niet boutariseren. Èn fu voorkom dati, vooral den Paraman. Trusu yu na gron, prani wan sani, maak je economisch weerbaar, meki muiti ini a libi, ala fasi, ala sani san yu prani, want a gron vruchtbaar, ala sani san yu prani opo kon, yu kan nyan, yu kan seri. Yu no abi seri fu bai wan wagi, ma yu kan seri fu overleef, want a ten tranga. Dus den Paraman, mi e gi un wan riem ondro un ati, un meki muiti, un prani, un sori tak' un kan du en. Want a no mus gersi tamara te un e taki over ontwikkeling, dan den man taigi un taki ya, un lesi. Is niet waar. Un no kisi voorbeeld. Den man no voeden un op. Dus ma unsrefi onderling, un kan voeden unsrefi op. Gezinslandbouw, safsafri. Un wroko nanga unsrefi. Dus dan mi e bari un odi. Taki, laat je niet boutariseren. En voorzichtig ini a verkeer. Ya, un hori rekening nanga unsrefi, lobi unsrefi ini a verkeer. Un no rij oto nanga bronbaisigri, nanga baisigri, leki un de na tapu liba. Un e dukru ondro trawan e opo kon na loktu. Nee. Heb je naaste lief. Hori rekening nanga leed di yu o bezorg a trawan. Èn a leed di yusrefi kan kisi, pe den sma fu yusrefi o abi probleem. Want yepi no de, sma dede no mus fadon meki a fraga tan loktu. Want un sabi volksgezondheid. No bun nownow ini a kondre so, hori rekening. Mi nen na Masra Gambo, mi e bari wi odi. Ya, Masra Gambo, fosi un tapu, natuurlijk, mi taki a sani en mi o tan taki en. Un na Srananman, un no trowe doti tapu strati. Tapu yu prasi, dati srefsrefi. En yu sabi, volksgezondheid na wan probleem, dus yu no mag siki. En yu sabi, efu yu abi doti tapu strati, tapu yu prasi, yu a siki, maskita o de, dengue, ala den tori dati. En efu yu kon siki, Masra Gambo, yu go a eerste hulp, yu a bigin pai drempelkosten na sensi. En yu sabi, mi taki en kba, tra man e hali den zevende, dan den man blowtu kba. En pemperi yu, su no man yepi yu. Dat helemaal niet. Dus nogmaals, famiri man, un no trowe doti tapu strati, tapu yu prasi ook tu. Mi nen na Masra Rut. Mi taki un grantangi. Dan un de baka te woensdag breki te 1 yuru a penti, nanga ala neti Power TV, dan un de na a sani. Mi taki un grantangi. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right.